Ite leq Pungkang leq bagian jage telu kali ngebang, araq due kali ngebang. Nggih. Sehingga due, tiang sampeang due ulama paham Wahabiyah due-duene. Pertame aranne Albani, si kedue aranne Utsaimin, dalam kitab Al-Ibda fi Kamalis Syar'i, bareng kitabne Al-Aqidah Wasithah, ape dengan Albani sine, sai-sai ngebang telu kali miaq-miaq, bid'ah maraq basen. Kene ide? Telu kali soalne, ngebang pertame, ngebang kedue, bareng kamat. Utsaimin bejawab pade ulama Wahabi, ape ngene? Sai-sai ngenang telu kali ngebang sine bid'ah, ndaraq ilmune ye bodoh. Ye bodoh ngene. Hah? Ye bodoh ndaraq ilmune ngene. Albani ngenang sai-sai telu kali ngebang sine ngene. Ape ngene? Ye miaq-miaq. Utsaimin bejawab, sai-sai ngenang telu kali ngebang sine ye miaq-miaq, ye bodoh ndaraq ilmune. Ape dalil karune? Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di. Utsman sine khulafaur rasyidin sine. Albani ndaraq hadis ngenang Albani sine tame surge, ndaraq. Si araq hadisne Utsman bin Affan ahli surge. Nabi nyebut ie 10 ahli surge, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Talhah, Zubair, Sa'ad, Said, Ubaid. Nabi langsung nyebut ie ahli surge ino. Albani ndaraq nyebut ie hadis tame surge. Utsman bin Affan ahli surge ino. Ye leq miaq ye jari telu kali ngebangne, selapuq sahabat ndaraq komentarne. Ye kumbeqne manusie semakin lueq alasanne, ye ampoqne piaq ye telu kali ngebang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur te pade bareng-bareng sampeang uleq natif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masih nyade ite berbagai macam nikmatne, sehingga malik de jelo sine mu ite pade bareng-bareng bermuzakarah. Alhamdulillah, muzakarah te saat sine wah tame leq 10 kedue bulan Rabiul Akhir. Insyaallah ite wah leq kisaran tanggal 14 bulan Rabiul Akhir. Tesyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduene, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ngajar ite, si bimbing ite berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam beragama. Bimbingan terbaik adalah bimbingan dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeq nembit bimbingan dengan Rasulillah, tolakne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdasarkan sabda Nabi, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Sai-sai gawe pegawean ndeqne maraq siq nyuruq ie deq Nabi ente, maka tolakne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jari te wah leq bulan Rabiul Akhir. Alhamdulillah, liwatin te bulan Rabiul Awal. Rubin si wah liwat ite leq bulan Rabiul Awal. lueq ite pade bicaraang tentang kehidupan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lueq ite becerite tentang kelahiran Nabinte, baik melalui pengajian-pengajian maupun melalui peringatan-peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq ndaq te pade lupaq bahwasane Nabinte sino leq riwayat memang lahir leq bulan Rabiul Awal. Laguq lueq dengan lupaq, sesungguhne Nabinte pun dah ninggal dunie leq bulan Rabiul Awal. Ya, jadi Nabi lahir leq bulan Rabiul Awal, wafat leq bulan Rabiul Awal. Nabinte lahir bulan Rabiul Awal tahun 570 Masehi, sedangkan Nabinte ninggal dunie bulan Rabiul Awal sino, ya, jadi di tahun 11 Hijrah. Ya, tahun 11 Hijrah, tene toq neninggal Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kesempatan muzakarah te saat sine karengan gin te pade telaah, ya, gin te pade pahamin peninggalan-peninggalan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, tentang wafatne Nabinte secara umum, tejelasang siq Allah dalam Quran surat Al Imran ayat 144, "Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum." Artine bahwasane Nabi Muhammad seno ndaraq lain kecuali ya seorang rasul. Qad khalat min qablihi rusul, pade ya maraq rasul-rasul sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat sine badaq ite Nabinte pade ya maraq Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, mate masih ndah. Nabi Adam mate, Nabi Ibrahim mate, Nabi Nuh mate, maraq basante. Laguq usiene lamun tegitaq berbeda sadiqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalne Nabi Nuh alaihi salam, sadiqne umur siq Allah leq riwayat 950 taun ampoq neninggal dunie. Nabinte sadiqne usie siq Allah nggaq 63 taun ampoq neninggal dunie. Nabi Nuh alaihi salam umur sama 50 taun, tene tangkat jari rasul siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam tangkat jari rasul umurne 40 taun, ampoq tangkat jari rasul. Nabi Nuh alaihi salam bedakwah, ya, nyampeang hukum Allah no kurang lebih 500 taun. 5 abad nengaji doang. Ya, siq baca Quran surat Nuh sino ngenang lailan wa naharan, bilang jelo, bilang kelem. Lamun ite kan sekali sebulan, kadang-kadang sekali seminggu. Lamun Nabi Nuh sino lailan wa naharan, ya, bilang jelo, bilang kelem, mana 500 taun. Nabinte sino nggaq 23 taun dakwah, ya. Puluhan taun leq Mekah, puluhan taun leq Madinah. Ino dakwah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun Nabi Nuh bedakwah 500 taun, leq ulama tafsir ndeqne lebih 100 dengan sedu leq ajaran Nabi Nuh alaihi salam. Laguq leq Nabi sallallahu alaihi wasallam 23 taun, ashabikan nujum ngene nyebut ya, umatku, sahabatku maraq bintang no ngene. Bahkan leq sopoq hadis, eraq leq jelo kiamat leq Nabinte sino, ku paling lueq umatku ngene. Ini leq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi perlu ya teringkas ya bahwasane te pade maklumin, te pade taoq ya apa arane peninggalan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun titung ya sampai saat sine, sampai Nabinte ninggal sine sekitar 1193 Hijrah wah. Ya kan, ke tahun 1143 Hijrah, titung bilangan hijrah Nabi, sementara Nabi tampune hijrah sine umurne sekitar 50 taun, yang pune hijrah dengan Mekah tipaq Madinah no, berarti 1143 ne teromboq ya 50 taun, berarti kurang lebih 1190 taun noh nengke ninggalang ite siq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi perlu te pade taoq ya apa peninggalan Nabinte. Pertama, dalam sebuah hadis, Nabi nyebut ya ngenang, "Taraktu fikum amraini Ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballah wa khabara rasulih. Kutinggalang leq side pade due perkare, Nabinte. Ya, selame dentiq due perkare sine ndeq de seset selamene, yaitu Al-Qur'an kance hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siq keduene hadis, ya, lengan Abu Darda, riwayat Imam Abu Daud, Nabi bersabda ngenang, "Wa annal ulama warasatul anbiya." Ulama sine peninggalan Nabi. Ya, jadi peninggalan Nabinte sine pertame Qur'an, siq kedue hadis, siq ketelune adalah ulama. Nah, ini te coba pahamin deh sekeq-sekeq, ya, sesuai dengan waktute secara umum, ya, tentang Al-Qur'an sine. Pertame peninggalan Nabinte adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an tinggalangne siq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napi makne Qur'an sine? Secara bahasa, Qur'an artine bacaan siq sempurne. Secara bahasa, Qur'an sine isim masdar aranne, asal kata qara'a yaqra'u Qur'anan. Lamun tengenang Qur'an, bacaan siq sempurne. Lamun tetoloqang ye alif lam ngenang Al-Qur'an, sesuatu siq tebaca berulang-ulang. Beda ya sine. Di, lamun ndaraq alif lamne, Qur'an ngente bacaan siq sempurne secara bahasa. Lamun tetoloq alif lamne, Al-Qur'an ngente bacaan siq tebaca berulang-ulang. Secara istilah ulama Al-Qur'an nyebut ya Qur'an sine adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, teturunang tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perantaraan malaikat Jibril, tebaca ya bernilai ibadah, temuleang siq Qur'an surat Al-Fatihah, tetutup siq Qur'an surat An-Nas. Angkaq lamun tebukaq Qur'an, pasti pertame daite Qur'an surat Fatihah. Ya, siq terakhirne sine adalah Qur'an surat An-Nas. Ini pengertian Al-Qur'an menurut ulama Qur'an sine, ya. Dari sisi, siq keduene siq perlu tetaoq Qur'an sine isine ling ulama. Araq ngenang lime isine, araq nang musi sekolah-sekolah enem ngene, rombokne sain kance teknologi ngene. Ini isi lengan Al-Qur'an. Laguq ulama-ulama laeq sine jelasang ite bahwasane isi Qur'an sine lime. Siq pertame, Qur'an badaq ite tentang tauhid. Ya, Qur'an sine bicara tentang tauhid. Leq antarane firman Allah, "Wa ilahukum ilahun wahid." Neneq de pade, neneq siq araq sekeq no. Tauhid. Ya, "Wa ilahukum ilahun wahid." Neneq de pade ling firman Allah ne, neneq siq araq sekeq no. Leq ayat selain, Allah la ilaha illahu. Allah sine ndeq naraq neneq kecuali Ie. Ingetang dengan siq ahli bahas ya. Lamun ngenang Allah, nembahas ya zat siq wajib araq. Lamun ngenang hu ngene aran zat siq wajib araq, bedayangne. Ya. Kedue katene Allah la ilaha illahu. Siq aran Allah sine ndeq naraq neneq kecuali Ie. Siq mbe Allah ne? Al-Hayyu Al-Qayyum. Ya Allah ne siq ngidupang bareng siq nyemati. Rubin araq penceramah, ndih, ketika nembahas tentang Allah, paling penceramah ne kebetulan kajine ya. Ketika de nyebut ya nang Allah ngene, lamun pertame Allah ne bahasa ape ngene? Bahasa Arab. Basande ape kenene Allah no? Kan bahasa Al-Qur'an Allah. Basante bahasa ape? Basante siq mbe kenene Allah sine. Ya, lamun tenang Allah bahasa Al-Qur'an, bahasa hadis, lamun basante ape Allah sine? Ya, sai Allah sine, ne nyebut ya. Terus siq keduene, waktu nenjak bahasang ya, ngenang ape? Ketika de tulis lafaz Allah, alif, lam, lam, ha, tulis de ya leq papan ngene. Apakah tulisan no kede sembah? Heh? Tulisan Allah no kede sembah ngene. Ya? Ketika de nyebut ya, mun bahas ya ngene, berarti yang bahas isim kance musamma. Isim aran bareng siq tearanin ngene nyebut ya. Yang kan ampun sebut ya ayat sine tentang tauhid ne, ilahukum ilahun wahid, Neneq te pade, Neneq siq araq sekeq no Neneq no. Simbe Neneq no? Allah la ilaha illahu al hayyu al qayyum. Allah sine siq idup, siq ngidupang. Al qayyum, ye siq ngatur manusia. Aturne ite, nengkaine sebagian araq leq Masjid Matlaul Manpungkang. Nengke araq leq sore sine, araq macem-macem taoqne aturne siq Allah. Ngoneq siq ndeqman tengaji, aturne leq bale taoq te, bakal leq bangket taoq te. Aturne siq Allah, siq ngatur ya Allah. Al Hayyu, Allah siq ngidupang. Al Qayyum, Allah siq ngatur, la ta'khudzuhu sinatun wala naum, Allah sine ndeq nulaq ngantok, ndeq ulaq tindoq. Siq ngantok ite. Mane Zuhur jeraq Jumat, yakin sebagian tepedem ngantok ite, nggih, tindoq ite. Sai ngantok ite, sai tindoq ite, siq miaq te ngantok Allah. Ndaq ite paran Allah ne tindoq, salah. Ndaq te paran Allah ne ngantok. Siq ngantok ite, siq tindoq ite, laguq siq ngantokang ite Allah. Siq miaq ite tindoq Allah. Ya, tebahas ya. Jari, bare bahasa dengan sine, ketika dengan nyebut Allah ne lueq ngenang cukupanne di ngenang Allah, simbe Allah, siq miaq pitu lapis langit, pitu lapis bumi, bahasa dengan sekolah no, ya arane jawaban normatif arane sine ngene. Ya, siq miaq langit, bumi sine ngene, ya. Ya jawaban normatif dengan telusurine siq kenene Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingetang bahwa ketika leq masa Nabi ente, ketika dua dengan beketuan leq Nabi, araq dengan ngonang-ngonang bembeq beketuan. Ndeqn wah gitaq ye ngaji siq Nabi, ape ndeq beketuan, pain Allah. Mbe ke Neneq no nengenoq Nabi ente? Jawabne siq Nabi ngadu isyarah keneq nime ne. Enggak jawaban. Keneq nime Nabi ente ne. Lueq maraqne leq atas. Sehingga pertanyaanne, lamun Neneq no leq atas no taoqne sine, kan beruq te sembahyang asar bekan ndeq tandang atas. Ya, kan ndeq tandang atas sembahyang beruq, sembahyang asar no. Mun atas taoq Neneq no, bekan ndeq tandang atas sembahyang asar ngene bahasang, ya. Nggih. Lamun araq leq sahabat mare beketuan, merewat Abdul Razak arane, ye ngetuanin Nabi ente, kebetulan girang ye ngaji, ketika ne beketuan, "Fa ainallah, ya Rasulullah, fa ainallah?" Mbe ke Neneq no, jawabne siq Al-Quran, "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Hai Nabi Muhammad, lamun araq beketuan leq side tentang aku, jawab ya, aku sino dekat ngenongkat. Neneq dekat ngenongkat. Ini jawaban dengan Al-Quran, jamaah sekalian. Deh, yang pernah perlu bicara tauhid, amun kembali tipaq dakwah Nabi ente, ketika Nabi leq Mekah sino bicara tauhid, ndaraq lain bicarane tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, beruq ampoq dakwah leq Madinah tentang hubungan manusia, tentang lain-lain, pernah bahas leq Madinah. Lamun leq Mekah khusus, Nabi ente jelasang pada sahabat, jelasang dengan Mekah sino tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini tentang Al-Quran, bicara pertamane adalah tentang tauhid, yaitu keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq Al-Quran, leq Al-Quran badaq ite ayatun muhkamatun wa ukharu mutasyabihat. Sebagian ayatne sino muhkamat, sebagianne sino mutasyabihat. Ape ti muhkamat? Jelas kenene. Misalne, aqimus shalah, diriang sembahyang, ndaraq ulama nafsirang ye lain. Siq keduene, kutiba alaikumus siyam, wajib puase, ndeq naraq nafsirang ye lain. Wa ataz zakah, sugulang zakat, ndeq naraq sisiq tao bahasa Arab, atuz zakat, artine sugulang zakat maknane. Misalne. Ini wa atuz zakat, sugulang zakat maknane. Laguq araq sebagian taranin ye ayat mutasyabihat arane, nggih. Nabi dalam hadisne ngenang, "Iza ra'aitum ayat mutasyabihat, fahzaruhum." Sai-sai ngajar ide, sai-sai badaq ide tentang ayat mutasyabihat harus hati-hati. Peringatan Nabi ne, "Iza ra'aitum ayat mutasyabihat, fahzaruhum." Apabila naraq jelasang ite ayat mutasyabihat, harus te pade hati-hati, ake ndaq te tergelincir penyerupaan makhluk dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq antara ayat mutasyabihat ne, ape ne firman Allah, "Ar-Rahman 'alal 'arsyistawa." Allah yang Maha Pemurah, jatuh di atas aras no toqne merebasante. Yadullah fauqa aidihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Tangan Allah di atas tangan mereka. Wasbir li hukmi rabbika. De sabar terhadap hukum Tuhanne. Fa innaka bi a'yunina. Sesungguhne side sine awasinne siq Allah. Artine gitaqne siq Allah. Merebase kasarne, gitaqne siq matene Allah no merebase kasarne. A'yunina. A'yunina Allah bedue mate. Akan due siq benarte, due siq pemahaman. Pertame ulama salaf, siq kedue ulama khalaf. Ulama salaf, ape ulama salaf no biase-biase, wah Allah leq aras, no. Tokohne leq aranne Ibnu Taimiyah aranne sine, ketika ne nafsirang ayat sine, siq mbe atas aras sine ngene, ngumbe ku neneq tek leq aras sine, ape ngene bejawab, jemaq ku tek leq mimbar no, ngene wah angkun Allah no taek ngene. Angkal riwayat dengan cerita kitab Rahlah Ibnu Batutah, Rihlah Ibnu Batutah, seorang penulis bangsa Maroko, ia nulis ya ketika ne Ibnu Taimiyah ngeno bahasane ngene, pelentongne siq salah seorang ulama bermadhab Maliki. Ribut pada waktu ne ngenang, ngene yang ku neneq tek leq aras, merangkung ke tek leq mimbar sine ngene, leng riwayat, sopoq ulama Maliki melentong Ibnu Taimiyah ribut yang pun tamang ia penjara. Ya, tamangne ia penjara siq taranin Ibnu Taimiyah ketika nenjelasang Ar-Rahman alal arsyistawa. Laguq secara umum jemaah sekalian, ulama salaf maupun ulama khalaf sine sepakat ittifaq dua-duane ngumbe carane ake ndaq tepenyerupaan Khalik kance makhluk. Ya, akhirnya ada serupa antara Khalik kance makhluk no. Kedakaq dengan alal arsyistawa, di atas aras, ndeqne berarti neneq no mere manusia di atas kapal laut atau manusia di atas kendaraan ne. Ngeno siq nenjelasang ya, siq ulama salafun soleh no. Sedangkan lamun ulama khalaf no jelasan dalam kitab, ulama khalaf no khasyun ala ba'din nas illam yu'awwil. Khawatir ya sebagian dengan lamun ndeq takwilang ya ndeqne paham. Ya perlu takwilang ya. Be maksudne ngene. Yen tembaca Quran, "Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Misalnya kekel zat Allah, binasa selapuqne siq kekel hanya zat Allah. Lamun ngenang wajah Allah, yakin te selapuqte san wajahne muka. Mun te ngenang beda mukane neneq kance muka manusia, semakin bingung dengan. Ya, semakin dia bingung. Menang-menang muka. Sehingga ulama khalaf menang wajah sine takwilne ya ngadu zat Allah. Lamun ngena yadullah fauqa aidihim. Tangan Allah ngena takwilangne siq ulama khalaf no kekuasaan Allah. Lamun te ngenang iman neneq bedue neneq ime ngente, laguq beda imene kance manusia, manusia lime jari-jarine, ndaq-ndaq parante neneq 50 jari-jarine semakin kacau. Yang pada takwilang siq ulama khalaf. Yang pernah sebut dalam kitab nyebut ya, fayu'awwil lahum zalika ta'wil sa'igan fil lugatil masyhur. Terjemahanne takwilangne siq ulama khalaf sine ngadu bahasa siq terkenal. Yadullah sine kekuasaan Allah. Bi a'yunina mate sine mere basante sine pengawasan Allah. Mun te ngenang Allah bedue mate pada ndeq nembana manusia, manusia due ndaq-ndaq parante neneq 10 matene semakin kacau ya. Kena model walaupun ngenang mate Allah no beda dengan mate sekalian makhluk. Nah, ini yang pernah takwilang ya siq para ulama khalaful, apa arane ulama khalaf no ndih. Jadi due ya araq ulama salaf, araq ulama khalaf. Tujuan dua-duane pada sebenarne ngumbe care ake ndaq ne penyerupaan makhluk dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini isin Al-Quran siq pertama adalah tauhid. Jadi harus te pada perhatian tauhidne, sembahyang tauhid, te puasa tauhid dasarne, te berhaji tauhid dasarne, te berzakat tauhid dasarne. Ndaq araq kenene puasante lamun ndeqne kuat tauhidte uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Quran ngingetang ite ngenang wa iza zukirallahu wahdah. Isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Apabila naraq dengan jelasang ite tentang Allah, tiba-tiba kurang berminat ite maraq basene. Ini tandene ndeq nemu nugrahe dengan Allah tentang akhirat. Nu. Wa idza dzukiral ladzina min dunihim, laguq lamun bahasang siq dengan tentang politik, tentang budaya, tentang ekonomi, tentang sosial, tentang perdagangan, mbe kegirang nah. Ketika nebahasan tentang tauhiduz zat, tauhiduz sifat, ndaraq perhatianne sama sekali. Ini tandene dengan ndeq nemu rahmat dengan Allah. Ini tandene dengan ndeq nemerhatiang masalah akhirat dengan firman Allah. Laguq lamun bicara siq lain, becerita, ya, nembicara perdagangan, maraq beru, nembicara budaya, ailah, maraq base Quran no, izhum yastabsirun, ngene, mbe dengan girang no. Berjam-jam ndaraq rasene bahas-bahas masalah ekonomi, berjam-jam ndaraq rase lelahne bahas-bahas masalah sosial, laguq lamun ngaji tauhid beruqne 10 menit ndaraq pengetahuan. Nah, ini tandene ndeqne nyambung tipaq alam akhirat. Num, lamun bahasa Al-Quran, Allah yahtassu birahmatihi may yasha. Ndeq siq kendakine siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini secara umum ringkasne sine, Quran sine, isine siq pertame, jelasang ite masalah tauhid. Nggih, mudah-mudahan tene nekuat tauhiduz zata, tauhidus sifata, tauhidul asma, kance tauhidul af'al. Makna tauhid sine sopoqang kenene. Nggih, lamun tenan tauhidul af'al, sopoqang selapuq pegawean sine, ndaq naraq pemaran te lain, kecuali selapuqne sine dateng dengan Allah. Lamun naraq pemaran lain, syirik wah sai-saine, ndeqne benar tauhidul af'alne, uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasarne, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah miaq ite bareng ape siq ite pade gawe no. Ini pertama, tauhid. Siq keduene adalah tentang ibadah. Ibadah jelasang leq Al-Quran secara umum ini, nggih. Ibadah tiang apa sampeang ibadah kebetulan ite leq jelo Jumat sine, tiang sampeang ayat dalam Quran surat Jumat, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-shalat min yaumil Jumat." Hai dengan si beriman, lamun ngebang dengan leq jelo Jumat, fas'au ila zikrillah, segera diinget Allah. Catek tipaq masjid kene. Ya, niki ngebang tene maksudne ne, leq jelo Kemis rubin, wah taoqte Jumat siepang dirite. Fas'au ila zikrillah, segera pada ingat Allah, wazarul bai', tinggalang pada jual beli nu. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan ninggalang jual beli nda, ngene jual beli nte sine, ampoq te segera tipaq masjid, ino jauh lebih bagus lamun te pade taoq. Artine tene, sai-sai ngebang dengan, ngebang pertame leq Jumat sine, masih bedagang, berarti ndeq neman taoq lengan apa hakikat Jumat nu. Ya, dengan si terbaik sine adalah lamun wah taoq Jumat sine ngene, segera ya taek tipaq masjid nun. Wa iza ra'au tijaratan aw lahwan, apabila araq dengan bedagang, aw lahwan, atau araq permainan, infaddu ilaiha wa tarakuka qaima, tinggalangne side kenjekene berkhutbah. Qul ma indallahi khair minal lahwi minat tijarah. Jawab ya bahwasane leq sisi Allah sine jauh lebih bagus ketimbang permainan bareng dagangan sine. Wallahu khairur razikin, sesungguhnya Allah sine sebaik-baik pemberi rezeki. Apa maksudne sine? Lamun teperhatiang ayat sine, enggak due sine ngehalangin ite terlambat taek tipaq masjid. Secara umum taek sembahyang enggak due ne. Pertame dagangan, si kedue permainan. Wa iza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qaima. Ayat sine turun mengenai Nabi nte, waktu Nabi nte berkhutbah jemaah sekalian leq Madinah. Kenjekene berkhutbah, tiba-tiba dateng sahabat uleq bedagang jauq permainan. Ya, jauq permainan, sian sahabat sine Dahyak bin Al-Khilafah aranne. Dateng-dateng ye jauq dagangan uleq, bareng permainan, buiq birine Nabinte kenjekene berkhutbah. Buiq isiq masjid no, karengan enggaq 12 ngenteng. Ente gambarang ya kira-kira bertahan kita. Kenjekante ngaji ngene. Bare ampun araq dengan nyongkolan, jauq kecimol, ngumbe engko tahan kita tokol. Hah? Kadang-kadang bare ne lewat leq urung ngene, puai sugul. Nek Nabi kenjekane berkhutbah. Kenjekane berkhutbah Nabinte sine, leq keterangan Al-Quran sine, tinggalangne Nabinte. Nabi ampun bayang. Wa tarakuka qa'iman. Tinggalangne ida kenjekane berkhutbah. Angku luar biasa pengaruh dagangan kanca pengaruh permainan sine. Nah, dua sebutne nyata-nyata dalam Al-Quran. Secara umum si ngalahang ite ibadah no, enggaq dua sine, perdagangan kanca permainan. Mente kita leq zahir ayat no. Nggih, sampai-sampai Nabinte tinggalangne karengan 12 ngenteng dengerang khutbah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apalagi, mohon maaf, apalagi model-model ite berkhutbah, Nabi dah tinggalangne. Ya, tinggalangne gara-gara apa? Gara-gara perdagangan bareng jauq ya permainan. Biasa kadang lamun bedagang bareng araq permainan daya tarik gitu kan, sambil ne nonton, sambil ne bejual, macam carane teknik ne bedagang kadang-kadang. Cerita dalam Al-Quran. Sehingga Nabi ngenang, "Yen selapuq de pada ninggalang aku leq Nabi, kenjekangku berkhutbah sine, Allah nurunang azab gine banjir nanah negeri Madinah sine." Untung araq ne 12 ngenteng dengerang khutbah dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Angkan dengan tiang sine ite pada sigirang pada muzakarah ngaji sine, ya, te pada, mohon maaf, te pada ilaq terlambat tek tipaq masjid, terutama jelo Jumat. Ya. Ya, mun dengan ino kadang-kadang ngebaq oh kamat apa ne tek, ndeq ne paham agama. Tiang berpendapat ndeq ne paham agama. Ya, wah ngebang, wah kamat dengan ampuq ne taek, dengan ndeq neng kurang ngerti lah, ngenteman kurang ngerti agama, kurang ngerti memahami dasar-dasar agama, contoh-contoh dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para Nabi dalam hadisne, sok ne taek khotib leq mimbar no leq Nabi, malaikat si bejaga no, teme tipaq masjid, ye ngumbe, yastami'una dzikra, ye dengerang khutbah lengan khotib no. Artine no khutbah doang ine, apalagi ne kamat, sai ge nyatet dengan si dateng tipaq masjid ndaraq. Lamun tedenger hadis lengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ya gawe te muzakarah mare sine, ya tepahamin Al-Quran sine, tepahamin peninggalan Nabi si kedua adalah hadisne, ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka mun te baca ayat sine, ini ayat ibadah, terutama salat Jumat. Apa arti Jumat? Wajib berjamaah. Wajib berjamaah disebut tiaran Jumat sine. Nggih. Si kedua, cukup pada dua tiang contohan ibadahne, walillahi 'alan nas hijjul baita man istata'a ilaihi sabila. Ya, jadi ibadah haji sine tewajibang bagi dengan si mampu. Tesyukur ne kawah araq informasi nggih, mudah-mudahan ya taun sine gin teberangkatang jemaah haji. Wah 2 taun, si setaun doang 110.000 ndeq, berarti kali dua sama 50 ribuan lah dah. Ndeq masih bedaftar, bepire daftar tunggu noh. Nggih. Maka nengke te pada, apa arane, te pada bareng-bareng nyuksesang ya. Dengan cara apa? Karangan sekeq jawabanne bareng-bareng vaksinasi no, ngono kan. Nggih. Ya, terutama si wah bedaftar-bedaftar haji, si gin tambah daftar aran nengke sine, ikuti aturan ya. Tesyukur wah araq wah tanda-tanda wah. Ya, masih nengkene bulan Rabiul Akhir, lalu biasa Rajab Sa'ban mulai ya. Dan ketika te nyebut haji sine, manistata'a, te mampu. Ya, mampu sine idealne mampu perjalanan, mampu keuangan, aman dalam perjalanan, ya kenana mampu sine. Laguq ndaq nah terlalu ideal ndih. Araq dengan gitaq tiang yang ngumbe arane jual-jual minyak gas lalu berhaji. Yang tengadu ideal ndeq neman berhaji. Laguq kena si ikhlasne, ya si meletne berhaji, no, lalu ya. Angkan lueq dan tiang dengar ke biasa lamun jelap mantu-mantu araq arane ya TV sinetron tukang bubur naik haji. Ya. Ibu-ibu gerang mantu ndih. Apa nyebut ya? Tukang bubur naik haji. Artinya dorongan. Mbe kenana dengan si jual bubur bau naik haji, jari ta si jari jual sempi, masa ndeq tebut naik haji kira-kira kan? No? Dengan si jual bubur, oh iya berhaji. Pira lo, pira lo, apa arane batin bubur no. Terdorong ita, ya nita jual kelambi, pira batin ta. Ya nita jual beras, pira. Ini jual bubur, bau iya berhaji. Sebuah apa dorongan ini kan. Ya, angkat merasa ilaq, ita jual sekene, bukan dia tebu berhaji araq apa sih kira-kira ngono ndih. Angkat tentang haji sini pun termasuk lamun tersebut ayatnya ayat tentang ibadah. Ya, ibadah mahdoh, wah ketentuan wah araq, puncak haji sine adalah leq bulan Zulhijjah, terutama leq tanggal 9, yaitu wukuf leq padang Arafah no. Al-hajju Arafata, haji sine adalah Arafah. Jadi ni mun te bahas masalah ibadah, mun te baca ayat sine, teme ye leq kategori penjelasan ibadah aranne. Pernah sebut ya si ulama tafsir, si ulama Quran, isi Quran sine si kedua adalah ibadah. Sedangkan isi Al-Quran si ketelu sine wa'du dan wa'id aranne. Wa'du dan wa'id artine janji kance ancaman. Yang te baca ayat, "Wujuhu yauma idzin na'imah, li sa'yiha radiyah, fi jannatin 'aliyah, la tasma'u fiha laghiyah, fiha 'ainun jariyah." Ini anjurangne baca Jumat sine Quran surat Ghasyiyah. Nabi selalu baca di Jumat no ngene, pertama Quran surat Al-A'la, si keduane Quran surat Al-Ghasyiyah. Empat biasa bacane si Nabi setiap Jumat no. Dua leq antarane adalah Quran surat Al-A'la, si kedua adalah Quran surat Al-Ghasyiyah. Ini ayat sine badaq ite janji Allah, eraq dengan si tame surge no berseri-seri mukene eraq tame surge. Fi jannatin aliyah, tuh surge tinggi taoqne ngene. La tasma'u fiha laghiyah, ndeqne dengerang kata-kata ndeqne bermanfaat. Fiha ainun jariyah ngene, leq taoq si tinggi sino araq mate airne. Wah, leq sangat tinggi. Maraq araq mate airne. Fiha ngene sururun marfu'ah. Tene taoqne tindoq tinggi-tinggi maraq bahase no, spring bed ne maraq bahase. Ya. Lamun ite kan secara duniawi no julu, lamun tipis-tipis sakit bongkor teh, ndih. Ya, kadang-kadang lapis telu spring bed ne, ya pada bagus. Mun bahasa Al-Quran sino fiha sururun maudu'ah marfu'ah, tinggi-tinggi taoqne tindoq. Wa akwabun maudu'ah, wah bejejer, wah akwab artine gelas-gelas. Wah mence maraq bahase no. Wa namariku masfufah ne nyebut ya, galang-galang no masih wah mence wah aturan no wah ngene. Wa zarabiyu mabsusah, terus langan teteme tipaq surge no permadani-permadani wah hamparang no wah ya. Ini janji Allah, leq dengan si taatne, leq dengan si takwane, surge no. Memang baluq ketane sine, si paling tinggi surgene adalah Firdaus. Si paling rendahne Jannatun Naim. Paling lueq isin surge no Jannatun Naim, paling sekeciq isin surge no Jannatul Firdaus. Bahkan araq sopoq pendapat ulama, Jannatul Firdaus ini surga para nabi dan rasul. Ya kumbekne, ya lueq syaratne. Di dalam Quran surat Al-Mu'minun sekitar pitu syaratne. Khusyuk sembahyangne di antarane. Ndeq wah nyebut kata-kata kotor. Ite kadang-kadang sembahyang ite. Laguq ndeq tehusyuk, ngumbiang pun tegemuq surga Firdaus. Sulit ine, ya. Sembahyang ne khusyuk, mungkin bau ite khusyuk sembahyang te. Laguq bareh masyarakat tiban te ngomel-ngomel, mah sugul kata-kata ndeq. Kan sulit surga Firdaus. Syaratne ye lueq, ya, surga Firdaus ne, yang penane ulaika humul warisun, ngene surga Firdaus ne tewarisang leng ulama, sebagian ulama nafsirang ye tene, ya, pada berpendapat bahwa surga Firdaus ne khusus leq para nabi dan rasul. Ya, paling sekeciq isine surga sine adalah surga Firdaus karena ye lueq amalan-amalanne. Nggih. Maka sekedar te beriman, beramal soleh, mauq ite masih surga. Dengan Al-Quran, "Innalladzina amanu wa amilus solihat ulaika hum khairul bariyah, jazauhum inda rabbihim jannatu adnin," ngene nyebut ya. Beriman kance beramal soleh, balesne siq Allah, aranine surga Aden ton. Surga Aden sine tajri min tahtihal anhar, mengalir di bawahnya sungai-sungai. Kan badaqne ne balesan dengan siq ibadah di dunia surga. Wa'id, anceman, araq anceman leq dengan siq ndeqne taatne, ancemne ye tipaq nerake. Biase nerake sine pituq lueq anu ane penjelasanne, laguq siq paling berat aranne jahanam. Ya, angkan mun tegirang ngaji jemaah sekalian, dendeq tesebut batur ne ngumbe-ngumbe model siliq te, mohon maaf, ndaq tenang, jahanam, ndaq tekene batur. Berat, ya. Ndaq tengeno, ndih, ne ngumbe-ngumbe angkun siliq te, ndaq ne sampe sugul ketene nerake paling bahaye ne, siq taranin jahanam sine, ndih. Angkan Quran siq te pade bace, siq 30 juz, 114 surat, 6600 menurut pendapat Syarani Hudari Baik, 6666 ayat sine, nggak lime ne isine ngene. Dah sedah dalamin ya siq para ahline. Ndih, ini siq ketelu, wa'du dan wa'id. Siq keempatne sine muamalah. Muamalah hubungan antara ite kance sesame makhluk no. Jari dalil ite baca ayat, "Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Ini muamalah ini. Piaqku nine kance mame ngene. Waktu piaq ya, piaqku bergubuk-gubuk ngene. Kumbekne tepiaq te bergubuk-gubuk, lita'arafu, ake te saling kenal mengenal. Karena beda-beda tradisi ente, gubukne beda-beda ya. Apa Nabi ente dalam hadisne sine, "Wa khaliqin nas bihuluqin hasanin," lamun de bergaul kance manusia, bergaul dengan cara bagus, artine gitaq adat masing-masing tempat no, beda-beda adat ndih. Laguq lamun ada siq bersesuaian dengan tuntunan agama, silahkan te pade bait ya. Lamun adat ndeqne bersesuaian kance agama, silahkan te pade tinggalang ya. Adat sine due, araq adat soheh, araq adat pasid, araq adat bagus, araq ya adat ndeqne bagus. Yang pada suruh, apa dalam Quran berbangsa-bangsane, bersuku-sukune, ake te pade saling kenal mengenal. Leq ayat selain, duene tekadu hablum minallah, hablum minannas. Ne bagus hubungan te tipaq Allah, bareng ne bagus hubungan te tipaq makhluk Allah. Bahkan tentang muamalah lueq ini tiang ngadu due, Quran hadis. Hadis muamalah sine, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyukrim jarah." Sai-sai side saq doang dengan Allah dan hari akhir, harus de pade saling muliayang, saling hormatin dalam hal bertetangga. Ya, dalam keteranganne, ndaq te saling sakitin dalam hal bertetangga. Dalam keterangan hadis, apa, riwayat cerita dengan sahabat Abdullah bin Mas'ud, apa ngene Nabi, "Ya Rasulullah, dosa apa paling beleqne?" Jawabne siq Nabi, "Dosa syirik kepada Allah." Malik sahabat beketuan, "Setelah syirik sine dosa apa paling beleq ngene?" Jawabne siq Nabi, "Dosa nyemate anak jari karena takut ndeq nemu mangan." Ya, makanya dalam hal sering tiang ngenang, mun tiang kita tengah-tengah masyarakat, lamun siq sugih-sugihan, ndaraq beli lueq anak, ndaraq sekeq, araq due anak, nah. Ndih. Mohon maaf, lamun ite siq kurang-kurangan jane, ai lah hampir-hampir selusin anak ndah. Ya, seharusne Si araq-araqan keciq no, nabi agaan bije nu, ngono kan. Ndaq ne sampe sekeq, sampe due. Terus ite mohon maaf si kurang-kurangan keciq no ba. Ndaq dulu lalu ndah. Ha, tatur ya kan. Ne kebalik kehidupan te sino. Si sugih-sugihan no sekeq due anak no. Lamun si ndaraq-ndaraqan sino, lai lamun te gitaq jarang kurang sampe lime, enem, pitu anak-anak nah. Hah? Makanya pun dosa beleq si nomor due, nyemateq kanak, karena takut ndeq nemu mangan. Mun wah lueq anak te yakin, oh, siapang ndeq. Laguq si beru-beru mulai, nah, apa nerancang, nah, KB keluarga berencana, ngono ndeq. Si balaq ne si agama memang nyemateq sekali, ndaq ndeq ne beranak sekali no memang ya. Ndeq. Laguq mun bahayang dengan nine ba araq lengane sino, ya. Terus malik beketuan sahabat, si mbe malik Rasulullah ngene, jawabne si Nabi dengan si berzinah kance seninaq tetanggene atau ngemeleq seninaq tetanggene. Ini termasuk ndeq njalanang hadis, "Fal yukrim jarah," hormatin tetangga. Dosa beleq nu. Betetangga dosa beleq mbe ya, berzinah kance istri tetangga atau ngemeleq istri tetangga. Tiang anak si nyata-nyata rubin geheboh ya. Polisi nembak polisi. Heh? Polisi nembak polisi sino, deng sebagian cerita si sampe laguq kebenarannya kembali tipaq si bercerita, tahun 2014 ngene bertetangga, asalnya 2 tahun bertetangga. Ya, ini tetangga sini tiba-tiba saling anu, ini kan bahaya. Bagi dengan mama, ini terlepas dengan hukum ini, ndih. Ya. Araq dengar tiang dah, si mama ne manu pecemburuan ngene. Tiang berpendapat, ampoq te cemburu si kangen te. Sai-sai ndeq ne cemburu seninaqne, ndeq ne kangen seninaqne. Ya. Dengan si cemburu no, ye ngangen seninaqne. Jelas si nampe ne cemburu. Nabi ngenang, ketika nyebut sahabat muasyarane, nyebut ya, ketika nyebut pencemburu, lueq nyebut ya sahabat, langsung Nabi ngenang, "Innahu lagayur wa ana aghyaru minhu." Aku tetu ya cemburu, laguq aku paling cemburuku. Artine, Nabi ngenang, aku paling nyayangin seninaqku. Ndeq naraq dengan disayangin, mun ndeq ne cemburu, berarti ndeq ne sayangin seninaq. Nah, sino. Ini model. Saya coba dalam keterangan pekih, ya naraq dengan teme leq balen te, kedah ne seninaq te, lawan te, mate te, syahid ite. Syahid ite. Sai-sai dengan doa seninaqne, ndeq naraq gawe ne jari manusia, mun kedah seninaqne, keluargane, ndaraq perlawanan, cara gawe ne jari manusia sino. Dalam agama, lamun te mbela seninaq tanah jarin te demi harkat diriq te sino, mate te, teme te golongan syahid. Hati-hati te perpesan di, hati-hati media-media sosial ni lah, anen dah, di. Ya. Tiang dait tiang dah jemaah sekalian, waktu tiang masih Mataram, masih pendidikan sino, araq masih dah sahabat sino, kemeleqne seninaq dengan, tetangga. Pada kuliah, pesan tiang yang nang ndaq. Apa jawab? Tedu-tedu meton ne kenan kemeleq ku ya meleq aku ngene. Banyak mudah-mudah jawabannya. Ndeq ku meleq ya, ya meleq aku ngene. Memang manusia no agak gagah kan. Laguq seninaq dengan. Ini bahaya ini, ya. Ketika dengan ini kan ini sangat banyak pun, Nabi dalam hadisnya sebaik-baik dengan ini sino, mun te panto ya demen ite, lamun te bilin ya jaga ne diri ne, jaga ne harta semamaq ne, ini dengan ini bagus dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini bagus ini, ya. Maka ketika te kembali tentang muamalah sini, Nabi dalam hadisnya, lamun dia tetu percaya dengan Allah dan hari akhir sini, te pada saling hormatin tetangga. Be hormatin, ndaq kedah-kedah seninaq istri apa istri tetangga ente ndaq te kedah-kedah mereba sino. Mun te kedah-kedah ya sino, berarti ndeq te tao bertetangga, dosa beleq mute sino. Ini keterangan hadis dengan sahabat Abdullah bin Mas'ud arane. Ndih. Maka ini jadi sebuah pelajaran penting, hal-hal si baru dah te tao ya sini. Yang penting nang muamalah, ajarne itu ndeq hanya sembahyang, pada itu si Nabi, cara ente bergaul di tengah masyarakat pun ajarne si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini dah isi Al-Quran. Yang Quran nang, "Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Ampun pian te berbangsa-bangsa, bersuku-suku siq Allah sina, ake te pada saling kenal mengenal. Pira wah sine? Pat wah ndi. Lueq sisine laguq tiang pun sekeq-sekeq contohne. Karena waktu ente ndi. Si kelimane sino kisah. Piangne tecerita dalam Quran. Rubin tebahas, lamun tembaca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ayat cerita ino. Nyeritang ite kelahiran Nabi ente. Yang pe dalam Al-Quran nyebut ya, apa ngena, "Wa kullan naqussu alaika min amba'i rusul ma nusbata bihi fuadaka." Ampu ku ceritaang si dalem Allah sina tentang rasul-rasul sina, akekne tetep leq atenda. Piaq ya pelajaran. Contoh, waktu Nabi Musa laeq ngumpulang kaumne, kaumne beketuan, "Hai Nabi Musa, sai paling pinterne ngene?" Apa Nabi Musa, "Aku ngene. Aku paling pinter," ku Nabi Musa no. Neneq nunang firmanne, "La tuzakku hai Musa, ndaq paran diride pinter." Fawajadna, ngene nyebut, abdan min ibadina, ngene nyebut ya, araq hambangku sadiqku rahmat. Ya, sadiqku wa allamna min ladunna, sadiqku ilmu, ndeq nulaq belajar, lengan aku jamaq, yang pernah sebut aran ilmu laduni. Lamun ine kasbi aranne, ulaq tembaca Quran, baca hadis, sampun tetao, baca ente si tertulis, yang pun tetao, kasbi aranne, sekolah dengan sampai sarjana, taoqne ekonomi, taoqne hukum, sekolah kasbi aranne. Lamun Nabi Khidir ne, ndeq nulaq ngeno, gitaq alam jari. Si ndeq nunggu gitaq si tersurat, tersirat langsung sadene. Ilmu langan aku, aranine ya ilmu laduni ngene nyebut ya. Lamun bahasa Al-Quran ne sine, sebutne ya ngenang miladunhu ilma, aku nyadeq ya ilmu. Laguq sebutne qala lahu Musa, "Hal attabi'uka ngena ala an ta'allama mimma 'allamta rusydan." Ngeno kade Musa, "King ku nurut side, ku belajar leq side ngene." Ngeno sai Nabi Khidir. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ndeq de bau sabar. Sekat ilmune ngene. Kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ngumbeang ku nde sabar, karena ndeq de bedoe ilmu tentang sine. Ente contohang ya, Bro. Tiang bahas masalah ilmu tauhid tentang hakikat, lueq ndeq paham. Ya kumbene, ndeqne sade ye ilmu kena siq Allah. Ngumbeang ku nde gen sabar. Angkan tiang yakin ilmu dengan betarekat jarang busi. Nah, jarang bu ye sekat. Butuh kesabaran. Ngumbeang ku nde busi de, karena ndeq sabar. Ngene nyebut, "Lan tastati'a alaihi sabra, kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra?" Qala satajiduni insyaallahu sabiran, wa la a'sa laka amra. Ngene mere bahasante, insyaallah Nabi Khidir ku sabar. Ingetang, Nabi Khidir ini araq maran ye wah mati, araq meneparan ye mati, lueq ulama hadis ndeq tie. Lueq dengan saleh ndeq tie leq Mekah. Masih jari permasalahan Nabi Khidir. Mun neparan ye idup, yuh, masa Nabi Khidir, Nabi Musa masih idup ngene. Ribuan tahun. Sementara Quran ngenang kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap bernapas mati. Masa ribuan tahun masih idup Nabi Khidir. Neparan ye mati, laguq lueq bedait. Ngene masalah. Neparan ye idup, masaqne sampai ribuan tahun. Sehingga araq sopoq-sopoq tengah ulama ngenang Khidir si araq nengkene, mana Khidir hadara, hijau, selalu memberikan nasihat. Lain Khidir Nabi Musa no ngene, kance Khidir, arane Khidir laguq sadeqne dengan nasihat-nasihat. Khidir masih arane ngene. Jalan tengah sine mbe tie siq ulama no. Laguq leq Kahfi sine Nabi Khidir sine. Lamun tiang gambarang ya, ini gambaran dengan belajar ilmu syariat, kance ilmu hakikat beda. Ini kita paham. Ya, keumbene, coba kita ceritane waktu nang ngene ndeq de sabar ngene. Tetune, insyaallah, ke becobaang meh ngene. Ndeq ku gin, apa, nolak side wah ngene. Oke, nomor bahasante, pesen si Nabi Khidir, ape-ape ku gawe ndeh, ndaq beketuan, bareh ku jelasang. Ngenong ka Nabi Khidir, Ternyata taek leq perahu ngene anna safinah. Quran pencerita laguq tiang ngadu bahasa jamaq. Deh, taek leq kapal lobangina. Nabi Musa, ih, ngumbe kan bodoh kan lobangin tuh bahaya itu ngene. Kan lobangin yang bahaya itu ngene. Apa Nabi Khidir no? Apa tu bejanji ngoneq? Ternyata Nabi Musa ne mele tergesa-gesa. Pemahaman zahir ngene pada bahasa. Padahal Nabi Musa ne wa kallamallahu Musa taklima, bicara dengan Tuhan. Laguq ternyata araq masih secara kenabian, kesabaran kan. Ya, lobangin kan ngene bahaya itu kan. Sampai-sampai leq pelabuhan araq kanak beciq semate si Nabi Khidir. Yuh. Ida aneh-aneh doang kan, kanak beciq semate dah ngene. Hah? Apa jawaban Nabi Khidir no? Kang ngoneq tebejanji ngene. Kang ngoneq tebejanji, apakah keras sekali nengkang? Tiba-tiba leq sopoq gubuk sang pelit-pelit nepen gubuk no. Ndeq araq nyadiq apa-apa. Ndeq nah merhatiang ya. Laguq tiba-tiba leq bale si sedo kena bangunang ya. Ida manusia apa ida yang Nabi Khidir no? Dengan pelit piang dia ya. Laguq apa nengkah wah selesai wah akhirnya kah ku jelasang ida nengkah. Akhirnya tao dah mara bahasan te sino, ampoq ku lobangin kapal no, epene sino dengan kurang tidak pas-pasan, enggak-enggak ne beduene. Karena araq perompak leq laut sino, lamun ne bagus, girang ne mbait ya, mun te sedaq belobang-belobang, aman perahun dengan ino. Nganggu-nganggu Nabi Musa cerita. Eh? Ampoq ku semate kanak beciq sino, mun ku gitaq potonganne, mun bajang, gine durhaka dengan tuan. Sade, ne kan kemuliaan Nabi Khidir, kita dengan taoqne wah ya. Jangankan Nabi Khidir, ne apa Imam Maliki, ya bedait kance Imam Syafi'i apa ngena, gine jadi ulama beleq. Yang kita Imam Syafi'i doang dateng leq majelisne, gine jadi ulama beleq jemaah. Kendang leq side pacu ngaji, hilangang dosa-dosa beciq, kurangin enggak-enggak. Nah, pesan Imam Maliki leq Imam Syafi'i. Yang kita ya doang langsung no. Gine jadi ulama beleq ngene. Imbe ampun dia nabi no, hanya seorang imam. Apalagi Nabi Khidir yang kita ya langsung semate. Napa Nabi Khidir? Engko kita potonganne mara bahasane ilmu engko aku, mun beleq ine durhaka dengan tuane, ampoq ku semate ya, ngendeng tipaq Allah neganti anak si soleh solehah. Ampoq ku anu leq anak yatim, lapal balene ngene, karena harta anak yatim maraq tonongene. Sehingga dalam akhir ayat ngenang, "Wa ma fa'altuhu an amri," apa si gaweku beruq no ndeq ne lengan aku, lengan Allah. Ini yang pernah sebut ya ulama tasawuf, tawakal paling tinggi ndara itu anu. Sipin pegawean saq tipaq Allah. Ni jarang busine. Lamun ite kan ite pin pegawean. Ndih, ite pin pegawean. Lamun ne, "Wa ma fa'altuhu an amri. Zalika ta'wilu ma lam tastati alaihi sabra." Ya? Ini dialog antara Nabi Khidir kance Nabi Musa. Mun te baca ayat sine, ite baca ayat cerita aranne kisah. Kisah antara Nabi Khidir kance Nabi Musa alaihis salam. Lamun bahasan ite, ite gitaq secara zahir, araq dengan gitaq secara batin. No, ndih. Contohang dah ya, yen araq dengan girang leq dunia, tokol sejam ine pantu ite, apa ngena-ngena ite, nyia-nyiang waktu dengan pungkang. Coba ne begawen kepeng mun. Kan? Pire wah kepeng ilang langan asar sampai gine sejam wah ine. Dengan si tipaq dunia. Lamun ite tipaq akhirat, ngaji sejam ine pahalane masa. Kan pahala, kan beda-beda pandangan no. Ya, pandangan dengan zahir, dengan dunia, kance pandangan dengan tipaq akhir, parane sia-sia. Dengan si nyintai dunia, merongkano waktu adalah uang, nah. Serba kepeng doang, serba dunia doang. Parane sia-sia pegawean. No, ndih, bahkan lewah tiang datengan dengan sopoq bengaq ya. Gitaq lueq, ih, dia begawean ke denganne. Karena selalu yang ngukur dirine tentang materi, ndeqne tentang akhirat. Maka beda-beda pandangan no jemaah sekalian. Ndih. Ini wah ya, si pertama peninggalan Nabi Al-Quran. Secara umum ini, mun te bahas ini cukup waktu ente. Ndih. Terus si kedua tentang hadis. Hadis, hadis, sunnah, pada ya. Khobar, lueq aranne. Pada Quran, kitab, zikir, furqan, huda, lueq aran Quran. Aran Quran. Pada bareng hadis, sunnah, ya masih entah. Hadis ya masih ndah, khobar ya masih ndah. Ini pengetahuan nah, ndih. Laguq mun tenan sunnah, sunnah sine langan si biasa lekaq ente, baik langan sine bagus ataupun ndeqne bagus. Secara hadis, secara sunnah, secara sunnah sine selapuq si tesandarang tipaq Nabi berupa ucapan, perbuatan, kance ketetapan. Pahamin, mohon maaf jemaah sekalian, dipahamin ini maksudnya ngene. Araq dengan segolongan engke, sekecil-kecil apa ngene, ndeq newah gawe ye si Nabi bid'ah sesat. Jadi hati-hati. Jari si kenane sine, mun ndaraq leq kauli, mun ndaraq leq fi'li, mun ndaraq takrir, beru ampoq tegitaq ya kesesatan sine. Kan ganggu apa dengan ke, ndeq newah gawe ye si Nabi. Ndeq nengah sekeq tinjauan dengan ulama hadis telu, ucapan Nabi, perbuatan Nabi, takrir Nabi. Nah, beru, ini beru, nggak sekeq dah muncul. Bejemaah lalu nem bangket misalnya, Nabi ndeq newah jubati nem bangket bid'ah neraka berepot ya. Hah? Gitaq lengan telu ini. Ini kekurangan dakwah no, ndih. Kekurangan dengan si nyampean. Seharusnya lengkap kauli, fi'li, bareng takrir. Dan contohan sekeq hadis. Nabi bersabda, kauli ne, masing-masing sekeq, ndih. Kauli ne sine, Nabi bersabda, "Usikum bitaqwallah." Upesan leq side pade bertakwa kepada Allah. "Was-sam'i wat ta'ati," dengerang bareng tetep pade taatin. "Wa in ta'ammara alaikum abdun," walaupun si mbadaq ide seorang hamba. Ini mun tebace ini jauh ini. Jarang bunga duit ini. Hah? Bendera kadu dengan. Misalnya araq bendera abang, bendera kuning, bendera ijo. Mun bendera ijo, sekuat-kuat dengan bendera abang nyampean dia dengar ya. Padahal Nabi ngenang, apa ngenang nyebut si Nabi, "Wa in ta'ammara alaikum abdun," walaupun si mbadaq ide seorang hamba, dengerang, taatin, lamun wasiat tentang takwa. Laguq nengke lamun ndeqne bendera abang, mun abang dengerang ya, kedakan salah sekalipun terimaqne ya, sok nabang. Nengke lamun abang dengerang, si ijo nyampeang kedakan kena si ijo, ndeqne dengerang ya, ini to jauh teneng kan. Lah Nabi ngenang, "In ta'ammara alaikum abdun," ngena nyebut ya. "Wa may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira." Laun de gitaq Nabi ente lueq perbedaan-perbedaan. Yang pawal hadis ngenang, "Bue kami nangis," kumbe nampo nangis, lueq perbedaan. Coba nengke ndih, mun teperhatiang hadis no, sebut jamak ya. Araq si meme pahamne ahli sunnah wal jamaah. Si nine pahamne Wahabiyah. Pengumbe kan kuda tinduq. Eh? Araq si nine pahamne ahli sunnah wal jamaah. Si meme pahamne Wahabiyah. Araq masih. Perbedaan. Enggak dua doang araq ini, enggak dua ini. Paham Syafi'i bareng Hambali kacau manusia, apalagi 45. Enggak dua muncul wah. Ai dah, ndaraq sareng sapa, ndaraq apa, bayangkan. Yang pun nangis sahabat, "Wa zarifat minal uyun," bui kami nangis. Bui kami nangis kan. Ya kumbe napa nangis? Nabi lamun kita muku mati, lueq perbedaan kan. Coba ada perhatian ke. Inaq amaq ahli sunnah wal jamaah, anakne Wahabiyah. Ya, nu modelne. Ailah bau. Siang sana sina semamaqne, pengumbiang pun sareng ada bareh. Meneng ngaji lapar bareh ya. Kan suwe sinaqku ngene. Menurut keterangan, selama neng gremon semamaq te, ndaraq pahalane ngaji. Ndaraq kenane ngaji dengan nine. Nah, sembahyang ndaraq pahalane masih selama ne sabar, selama ne jeraq si dengan meme. Bayangkan. "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di." Ikuti carangku bareng cara khulafaur, be cara khulafaur ngone, ite leq pungkang leq bagian jaga telu kali ngebang, araq dua kali ngebang. Ndih. Sehingga dua, tiang sampean dua ulama paham Wahabiyah dua-duane. Pertama arane Albani, si kedua arane Utsaimin dalam kitab Al-Ibda fi Kamalis Syar'i, bareng kitabne Al-Aqidah Wasithah, apa dengan Albani sine, sai-sai ngebang telu kali miaq-miaq, bid'ah mara basen. Kena ide? Telu kali soalne, ngebang pertama, ngebang kedua, bareng kamat. Utsaimin bejawab pada ulama Wahabi ini, apa ngene? Sai-sai ngenang telu kali ngebangsi na bid'ah, ndara ilmu na ya bodoh. Ya bodoh ngena. Hah? Ya bodoh ndara ilmu na ngena. Albani ngenang sai-sai telu kali ngebangsi na ngena. Apa ngena? Ya miaq-miaq. Utsaimin menjawab, sai-sai ngenang telu kali ngebangsi na ya miaq-miaq, ya bodoh ndara ilmu na. Apa dalil karuna? Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di. Utsman sina khulafaur rasyidin sina. Albani ndaraq hadis ngenang Albani sina tama syurga ndaraq. Siarah hadisna Utsman bin Affan ahli syurga. Nabi nyebut ya 10 ahli syurga, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Talhah, Zubair, Sa'ad, Said, Ubaid. Nabi langsung nyebut ahli syurga ino. Albani ndaraq nyebut ya hadis tama syurga. Utsman bin Affan ahli syurga ino. Ya leq miaq ya jari telu kali ngebangne selapuq sahabat ndaraq komentarne. Ya kumbekne manusia semakin lueq alasanne ya ampoqne piaq ya telu kali ngebang. Pada mara nengke kan, si lueq te jari manusia sampai kadang-kadang sampai kerja ga dengan pungkang gubukanne ngono. Leq leq masa Nabi, Abu Bakar kance Umar sina ngumbe derekat masjid balene. Suahan masa Utsman, lueq leq gunung-gunung jaoq, yang pernah romboq ya taek leq atas azora bungusne ngebang nanggo dengan taek tipaq masjid. Nu, nah alasanne. Ya, ya kumbin apa dengan wah beda sina mahamin akwal dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dina akwal Nabi, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di. Akwal Nabi ndah ngene. Araq dengan ina ngeno Nabi ente, ya Rasulullah, darah doang sugul. Darah doang sugul Rasul aranne Al-Habis bintu Hubais aran sahabat sina. Apa ngena ya Rasulullah? Inni imratin atuhad. Mara bahasante tiang ini darah istihadah Rasulullah. Terus dengan istihadah ngena. Bau ke tiang ndeq ulaq tiang sembahyang? Jawab nasi Nabi, la. Tetep de sembahyang. Innama fi zalika irqun. Ya arane peluh de sinung. Mara bahasane istihadahne ndeq darah haid, karena ide lelah mikir, ide lelah munggu apa-apa, yang pun araq darahne tetep de sembahyang, de bersihang sembahyang oleh Nabi ente. Laisa bihaidin, ndeqne termasuk darah haid sinung ngene. Fa iza aqbalat haidatika, pada ya salat, lamun de haid, beru ndeq de kanggo sembahyang, wa iza idbarat faghsili anka dami, lamun selesai haid de sina, de pada mandi dengan Nabi ente, summa sholli, beru ampoq de sembahyang. Lamun haid, ndeq de kanggo sembahyang, lamun istihadah silahkan Nabi ente. Jadi dengan ina ne Nabi ente, ya Rasulullah, darah tiang doang sugul doang ngene. Bau ke tiang, tiang sembahyang, ndeq ne bau Nabi ente. Karena ini darah haid. Ini kaul aranne, mun hadis nang qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti aranne ya hadis kauli. Ndih, ini ya. Sedangkan hadis fi'li sina, tiang contohang araq sekeq fi'li kena waktu ente sini. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, leng Anas bin Malik, syahidtu bintan lin Nabi, aku nyaksiang waktu bija Nabi ente ninggal, milu aku aneng kubur. Tudfanu Rasulillah, bareng kami nguburang bareng Nabi. Jalisun indal qabri. Nabi ente tokol ya ketika nguburang bijane. Fara'aitu ainaih, gitaq ku dengan Anas no nangis Nabi ente. Maksud tiang ne, araq dengan lalu aneng kubur, buteng-buteng ya. Nabi leng Anas bin Malik, ketika ne mati bijane, leng Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, sai sina bija Nabi si ninggalne Ummi Kalsum. Ketika ninggal dunia, milu aku nguburang bareng Nabi ngena, Nabi tokol. Ketika nguburang bijane Ummi Kalsum, nangis Nabi ente. Nangis Nabi, kan? Apa kena di sini? Bukan ke aku mentanang kubur tokol, ndak nembuteng-buteng. Kan nyebut Nabi, apa di jalis? Tokol. Jalis inda qabri, Nabi ente tokol di kubur, sisi kubur bijane, arane Ummi Kalsum. Muncul pertanyaan, dengan si mbuteng tokol si mbe sunnah? Si mbuteng atau si tokol? Ya kan? Kemene sunnah? Karena Nabi tokol. Yang pote tokol ketika kubur sine, fara'aitu ainah, gitaq ku ileng anak sine, nangis Nabinte. Laguq leng Ibnu Hajar, rof' inda laisa rof'i sautin, ndeqne besuare. Si nyorakin balaq nite. Nangis ndaraq masalah. Nih, nemun tenang, mere base nengkene leng Ibnu Hajar, dengan nine si nyorak-nyorak mere base, "Eh, semamaku, hei amangku." Nah, ini ndeqne kanggo. Lamun nangis no, Nabinte nangis ndah ya, gitaqne si sahabat Anas. Kene, menang kene sino, Nabi gitaqne carane, yang pernah sebut tiaran hadis fi'li. Perbuatan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq araq dengan nengke apa? Buteng-buteng ya mah. Guna deh. Hah? Maka ini muntang adu hadis. Jadi tokol, jangan Nabi tokol berarti te lamun te nguburang te tokol. Wah, pengalaman tiang. Araq waktu nek tiang nguburang di Tanjung ini. Tanjung, dua dengan dialog, ndaq tokol tini. Apa ngena kubur? Si sekeq, ndaraq petoq teng. Kan? Kebetulan siang tiang suruhne takziah, pas tiang takziahne tiang jelasang ya. Ya, alasan si tokol sino benar, karena ndaraq taoqne kecuali kubur. Lah, yang buteng-buteng diri, manggelan ya. Ndaraq masalah sok tepete celahne, tokol ndaraq masalah. Nah, nganggu-nganggu, ya dialog terus, dan tiang aja, ndaraq kenal tiang masih baru arane, tuh, leq bagian Kelayuh, ya. Enggak ne tiang kenal tiang, batur kue doang, kacau tiang kenal. Dialog dua terus, dan tiang dengar dialog, nah, bareh kewajiban te nyampeang, ya. Si pertama kena, si kedua kena, mbe si kena, ndaq tokol di atas kubur ngene betepite selain, selain ngenang, ndaraq petoq telain. Bukan ndaraq taoq telain ngene betokol, ini ndaraq taoq telain darurat arane, ndaraq tempat lain enggak tokolin wah ya. Lamun ndaraq tempat ketimbang tegerger, ketimbang temudarat, tokolin wah ya. Ini masalah. Nah, dia kalau mun te dengar secara hadis ini, Nabi te tokol berarti te lamun te pada aneng kubur sine, tokol pete celah di kubur. Nah, ndih, apalagi wah tene mutial pungkang mancayane taoqne tokol, ndak kena buteng-buteng. Karena Nabi jalis, Nabi ente tokol ya hadis ini dalam kitab Bulughul Maram, kitab Janaiz sarana muntang kita lebih 56-an hadis sejelasang tentang jenazah, salah satunya sini perbuatan dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, terakhir ulama peninggalan Nabi ente. Nih, terakhir ulama sini araq Quran, araq hadis, lamun ndaraq ulama, taoq teke kena Quran noh. Taoq teke kena hadis noh. Nggih. Nah, laguq araq dengan ngenang, ite jaq ndeq tulak langsung Quran hadis, menurut pendapat tiang ngapal-ngapal aran. Nggih. Yang ngapal-ngapal sino langsung Quran hadis. Mungkin guru sino, ndeqne semel ngenang turut aku siq ngedu Quran hadis, ndeqne semel ngenongkat. Nah. Eh? Ya, semel ngenongkat, nah. Nggih, aku tadi ulama sini jemaah sekalian, ya, mun tiang definisiang ya beda ulama kance tuan guru no. Ulama ni lebih luas. Lamun tuan guru no ya muda, you know. Soh ngajarang tuan guru ah ya. Laguq ulama ini berat. Yang pernah julu u, aduh, beda ya alimun, ulama beda. Alimun sekecil pengetahuannya, lamun ulama luas pengetahuannya. Kan dia dula yakin wah menang Majelis Ulama Indonesia, Majelis Ulama, wah, kitab si bacaan wah ngelontong apa dia khawatir. Araq dengan ragu leq sekene ngene. Pokoknya menang halal, Majelis Ulama, yakin wah ulama, wah, you know. Ya, mana ulama ni luas pengetahuannya. Ndeqne hanya no, misalnya dia pekih, ndeqne hanya no matan, taoqne syarahne, taoqne hasyiahne, apal ya hasyiah si bacaan te sino. Yang pernah sebut tiaran ulama arane. Nggih. Ini pernah ngenang Majelis Ulama, beda kance alim. Alim sino sekecil pengetahuannya alim. Lamun ulama no luas pengetahuannya. Yang pernah sebut ya aran ulama. Nggih. Lamun tuan guru no jangan apa? Soh ngajarang jadi tuan muda sebutan. Ulama ni sekali. Pada kena ustaz. Ustaz sino soh ngajarang guru arane. Mun siq sekolah ustazun guru. Laguq ustaz ne araq pengertianne paling tidak ne paham ratusan ribu hadis baruq ne ustaz. Mahal ustaz ne sebenarne. Laguq ne nang ustaz. Ndaq ne ustad, ne ustad bembeq atu susah ne. Ne ustad no ngene. Ndaq kene ustad bembeq atu. Pante bembeq, mun malek, mun ta tanis, parane bembeq nine berepot ne. Dulu ya dengan yang ngerti, ustad, senyum ya, padahal bembeq ne ngaranin ya. Laguq lamun nambah zal, akhirne ustaz dengan berilmu, wah, kenane sinan deh. Ne maknane pahamin kata-kata ustaz, kata-kata ulama no, ya. Yang poskit yang sampean Sufyan As-Sauri, apa ngene Sufyan As-Sauri sini? Idza afsadal ulama, lamun masyarakat sede araq ulama bagusang, ya. Araq ulama nasehatin, ya. Leng Sufyan As-Sauri, idza afsadal ulama, lamun ulama wah bueq sede, fama yuslihuhum, ndeq naraq membagusang, ya. Araq sopoq kadus nyelesang masalah, si bermasalah dengan bedoe ilmu doang ne. Ketuk tipaq si sekeq, Quran hadis doang sugulang ne, ya. Seketuk si sekeq, Quran hadis doang, bingung, ya. Si mbe kenaqne ketuk ite Quran hadis, ketuk Quran hadis kan bingung, ya. Hah? Ketika nyelesaikan satu masalah, padahal ya secara anu, mula secara keduniaan sih telah munta gitaq masalah sini. Dia kalau muna ulama sini rusak, ndeq naraq bagusang, ya. Kumbekna wa fasaduhum, muna nyebutna bimailihi ila dunia. Ulama ampoqne sede nggak sekeq nyedaq dunia. Dunia nyedaq. Si nyedaq ulama nggak sekeq dunia. Lamun dengan awam sede, masih ulama bagusang, ya. Lamun ulama sede, ndaraq bus bagusang, ya. Si nyedaq ulama sine dunia. Ini leng Sufyan As-Sauri. Dengan Nabi ente sine, si takutang ku side pade Dajjal, qila wa ma huwa ya Rasulullah? Si mbe Dajjal, ya Rasulullah? Al ulama usu, ulama si su, ulama ndeq ne bagus. Ente denger hadisne berarti araq ulama bagus, araq ulama ndeq ne bagus kene malek. Ente denger hadis dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di laguq ba secara umum sebutne si Nabi, peninggalan si ketelu adalah para ulama. Ngetang lamun araq dengan alim dateng, ndeq tenyembah manusia, lueq dengan dateng alim ihtiram. Karena Quran ngena, "Idza qila lakum tafassahu fil majalis, fafsahu yafsahillahu lakum, wa idza qila unsyuzu fansyuzu, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajatin." Lamun dia kumpul di majlis, tempat-tempat pertemuan, tempat apa ndah misalnya acara, mun araq dengan ulama dateng biasa, masih hormat buteng, buteng. Kumbekne, idza qila unsyuzu fansyuzu, lamun pembawa acara ngenang buteng, buteng. Ya kumbekne apa tang buteng? Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajatin. Allah ngangkat derajat dengan beriman bareng dengan si berilmu. Ndeq teng hormatin awakne, iteng hormatin ilmune. Lamun araq ulama dateng dan nuras, berarti keangkuhan, kesombongan. Yang hina Allah, yang hina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang tepadang buteng no, ndeq teng hormatin awakne, iteng hormatin ilmune. Mun teng hormatin ilmune sine, iteng hormatin Allah, iteng hormatin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pada idza qila unsyuzu fansyuzu, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajatin. Deh, laguq ini engkah ne wah, salah di tokol wah lebih jam 5 wah ini. Deh, mudah-mudahan jadi peninggalan Nabi ente sine wah 14 abad, tidak tenti Quran, hadis, kanca ulama. Karena yang bada ite Quran, yang bada ite hadis dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Deh, ndak takut dengan ulama. Dengan sing nongkan Quran hadis, buktine ulama bada endah kan. Dia sadar, nah itu ya Quran hadis te. Laguq ulama le julu nembah. Pada doang, deh. Ha? Itu dia tulak di ulama. Sike ngajar dengan pungkang. Sing ngajar deh. Ke ulama, deh. Ulama le julu ne. Ngene ongkat dengan ada ide, ngene ongkat ne misalnya, ne dengan semuni ngenang. Itu je Quran hadis doang ngene. Ya, Quran hadis buktine kan ulama ne yang ngajar. Bahkan sangat fanatik dah ya. Menungkat guru pun salaq, fanatik ya. Ini jauh dengan kebenaran. Sita harapang ne, mereba sari sengoneq ne, bait kebenaran agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Kas maiq ne wah tiang sampeang mungkin bareh sekitar 5 menit, lamun araq kurang jelas, bau dah beketuan, lamun ndaq nulis lalu. Nggih. Tunas sami, alhamdulillah, araq. Kesempatan niki berhubung mula bulan Maulid, nah, barang marabatan kami ke waktu itu. Nah, niki secara sehat, laguna dakaq nangeno, mulai ke Rabiul Awal akhir sampai ke umbe kari cara te ngolah ibadah kami. Atene teracun selalu maulid, maulid, maulid. Nah. Kan dia terbatas, hakikatnya umbe mulut. Sampai seterusnya. Si golah bulan niki. Nah. Enggak, nah. Nggih. Secara zahir niki wah tejelasang. Nah. Lamun da pada maulud, ini ndi mun da pada maulid, ndaq ndeq da mau berkat. No. Kan ngono. Berkat ndi. Pira berkat dah? Ndi. Hah? Yakin telepon kang, lamun maulid lebih ndeq punti doang ndi. Araq godohne, araq reketne, araq apa nane? Macem deh, no, ya. Jajan arene, araq renggine, tuh. Maksudne, waktu nda maulid rubin tene kan lueq badaq ni deh. Kan berkat. Coba mun diuliq, lengan maulid, mbe berkatne mami, mbe berkatne amaq, mbe berkatne bapaq, ngene. Lamun jelo maulid, laguq lamun de lengan Surabaya Jakarta, mbe ke oleh-oleh dah, ngene. Beda ya. Mbe ke buah tangan dah, ngene. Buah tangan, ngene. Berkat ini adalah bahasa Al-Quran, bahasa hadis. Berkat, berkah. Ya, yang penistilahan rekatne, mara bahasa Sibru, berkat maulid ne, seluruhne sine, ndaq ne selesai tene sampai dateng maulid si mudine pun tetap teingat pesan-pesan pendai si pada badai tenu. Yakin maulid rubin pada bahasane maulid doang, cuma kadang-kadang carane, ya kan? Kadang-kadang dengan kita carane nyampeang ya, piane jok-jok kererean, macam-macam carane. Di kadang-kadang dah, macam cara pokokne, araq mara cara MZ, araq mara cara macam-macam carane wah pokokne. Deh, intine sine, rubin araq sampeane, mata murid ami apa, isi ceramahne, masalah malaikat, ngono ya, masih ndak kan ajaran Nabi masih ndak, deh. Intine ngono, wah, ini penting satu wah pada maulid sine, nemu berkat maulidne sine, teingat pesan-pesan dainte sine, teamalang ya, bio berkat dengan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndak ditemu berkat, ndak hanya berkat anu doang, deh, berkat punti doang, berkat sembahyang, berkat selawat, berkat tetangga, berkat sajaran itu ino besi berkat tamalang, insyaallah selapuq ajaran Nabi ente ndeq naraq celana, benar-benar ia pada kemaslahatan te ketika ya dunia akhirat Nabi ente sini ndeq naraq celaan, ndeq apa si Rasul sallallahu alaihi. Mudah-mudahan kan berkatne sini ndeq hanya sebulan kabur ya, sampai maulid si gen datang tetap teingat berkat maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jawaban. Deh. Nah, terakhir. Ya. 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 Sesindir ngena. Apa? Keda nerjemahang ya. Sesindir araq ngena khobar, cerita, hikayat, ya pada wah sopoq. Mun bahasa Arabne, adadul lafzi muradifil makna, berbeda lafaz, laguq sopoq kenene. Kira-kira ngeno gambaranne, nggih. Sebutne sesindir, ana khabar, ada cerita, ada hikayat. Ya sopoq laguq lain sing nyebut ya si lama nu, ya. Baru terjemahang du bahasa ente lah. Pada terbaca masailah nu, nu kan, pertambatan ada dengan ada, pertambatan tiada dengan ada, pertambatan tiada dengan ada. Apa pertambatan perlu terjemahang ojok bahasanta kita paham. Pertambatan dengan bahasanya kan? Apa tambat? Nah, ini perlu tetaoq siq bahasanta. Ya kan ente ngaji apa gawe ente? Yang penting kritik dengan Arab, dengan Arab dateng angaq, ndeq taoq kenene tetaoq be ngaji. Apa kemudian ngaji bahasa Arab, ndeq taoq bahasa Arab, ndaraq penerjemah kan kosong ya. Sebenarnya ngaji sine tetaoq ngadu bahasante kan ngono. Deh, maraq bahasa seberuqne lime isine, mun deh siq sekolah enem ngene rombokne ya sains teknologi ngene nyebut ya, isi lengan Al-Qur'an. Lamun bahasa seleq lime wah tauhid, ibadah, wa'du wa'id ngene nyebut ya, muamalah kance si terakhir adalah kisah atau cerita. Maraq beruq ino wah isi lengan Quran secara umum. Deh, baca Fatihah jari wah. Fatihah ino wah isi lengan Al-Quran. Isi selanjutnya bismillah. Nah, bismillah no ba titik ba bikana ma yakunu, bima kana ma la yakunu. Bueq wah ya. Ite ada titik ba, sebelum ba ada alif. Ngono kan, ngono gambaran bikana ma yakunu. Deh, kaine wah jari jawaban. Karena wah lebih sejam setengah wah manggaran ibu-ibu tiang wah. Deh, dene bagus ne suwe lalu ndah ilang dunia sekecil-kecil sejam wah cukup wah jadi kajian ta. Insyaallah. Deh, kengkah ite maraq biasa sindeq mantep pada akhirin. Pertama te pada bareng-bareng hadiah pahala Fatihah tipaq selapuq gurunte suah ngajar ite. Mudah-mudahan jari inget leq gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Si kedua, tipaq tokoh agama atau tokoh masyarakat selapuqne suah ninggal dunia, siarah ite leq Pungkang. Ya, mudah-mudahan segera mari baris, insyaallah. Pada selapuq keluargante suah ninggal dunia, nggih. Mudah-mudahan, ya. Mudah-mudahan segala kebagusan terima di sisi Allah. Lamun araq kesalahan kehilafanne, mudah-mudahan tampun insyaallah subhanahu wa ta'ala. Te pada bareng-bareng hadiahin selapuqne bacaan pahala. Al-Fatihah. Kurang lebihne siq tiang sampeang, tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.